ma'n iawn? Reit. Mae'n anodd. Shwmai, bore da. Sut wyt ti, ffrindiau? Heddi fi jyst yn mynd i siarad ar gyfer beth fi wedi neud ers cyfnod clo sydd fi wedi datblygu siarad Cymraeg. Heddi fi jyst yn mynd i dweud beth fi wedi bod yn neud. Wel, cyntaf, fi wedi bod yn siarad Cymraeg gyda fy ngŵr yn y tŷ. Tro amser, trio neud yn tro amser, ond weithiau fi'n siarad Saesneg. Wrth gwrs, ond mae'n iawn, reit, mae'n anodd. Ail fi wedi bod yn siarad gyda ffrindiau ar Zoom. Mae lot o cyfle siarad yn Zoom, mae lot o dolen ar Facebook, maen nhw'n neud ar gyfer dysgwyr fel coffi a clonc. Diolch yn fawr. Rai ohonyn nhw siarad gyda acen gogledd, felly fi'n gwrando fel lot o geiriau gogledd hefyd, maen nhw'n really cool. Trydydd, fi wedi bod yn ysgrifennu yn Cymraeg. Wel, mae gyda fi dyddiadur, maen nhw'n just beth fi moyn dweud, fel ar hyn o bryd fi'n ysgrifennu ar gyfer Bridgerton, achos fi'n really obsessed gyda cyfres Bridgerton ar Netflix, a hefyd fi'n darllen cyfres Bridgerton. Fi'n meddwl maen nhw'n really cool i just ysgrifennu beth fi'n meddwl a beth fi'n teimlo. Hefyd, mae gyda fi 3 wal ar gyfer post-its. Fi wedi cyfieithu geiriau beth fi moyn cofio. So fi'n mynd i dangos I ti nawr. Dyna fe. Oh, I just moyn dweud helo. Wel, diolch yn fawr am edrych ar fideo yma. Felly, hwyl! Ta-ra!